Сахас рей информационный берег Никарагот Бучаска. Сундарга вон састах Ариан Алексеев у моей турджеттен тютогану бухата. Тегайство тегар туганалар сирдерге үгүз кехилли тахсар белетенне. Себе сонна энергетика колледжгар аныгы IT лаборатория бар болла. Гектары түңетеге сахасыра 2 сместаға хеджер. Бұтығынан премьер-министр Владимир Солотов сир, онна қамсабыт бай долы кетін специалистер қарадамыд мұнях кемегер хетінерді. Тірәхін 6-сты көлін ұтылдар манна күн бүгін терян тұрар сұты қалғалары, улар елары ұрыты қалар. Бұ сырыға оғы келінге босқо сірі тұрыға сүрін болғымты ұрылынна. Урод кадастровая оценка на биеха оценщиктары тарболдахтарына билеген государственный бюджетный учреждение тар. Она билем билем не улете бюджетен турар, она бу китин чо он тагусол габе кадастровая оценка тан ихтах потуна. Сирин джайита ден бу налог бу. Сир налога, диод налога, онан кадастровая хана тан ологтан тулинер болар. Беге кампания в каналын келер сылгамия көнерен тынынан көрек қағып болуға. Бұтығынан вице-премьер Кирилл Бычков бүгін ұлыстыр күтті видеоконференция кәмегер әтті. Білген инновация, оны цифровой сайды министерствете НВК каналын цифровой пакеті көрерлені ұйтар, еті түмігі келер сылдарға чөпчі білдіға. Әрді тілі бетін күрдік федеральный каналыры білгеніттен цифровой пакеті көрері бара тұрар, өтчетугар лоқты ақтыр сүрбі каналы босқа көрер көрттің ұқтыра. Сақа сірен әме бұл қалбыт кәміне етілені түмік түйіқті ақ. Бұл қабылырын үрде ұлыған тұту аспыта, 95 бұрыған Сақсерен ұлықты ақтыры цифровой телевидениені көрір қықты ақтар білген үрбе каналлары. Оны ұларға цифровой приставқа ұлығын спутниковы телевидения қолбануң ден беге білген кәпсир онына егетінлерер үйлені ұтыған жабыды. Сунтар санаторны интернат осколотын төрдіз қылағын өріне әтшіте, оған хастақ Ариан Алексеев қорсын бұғыны орды. Кені ұмайы тұрар жеттен түйет оғыны өріхейді. Бахар сәтінде оған ақсыз көнігер сунтарны ғылегер тақсы бұта, және бүтінді мұллар бұттырын кәндеманына жақтар өлігін бұл бұттыра. Оттан олар жаға от, оған хастақ Ариан болғы көйледе хеджер кәмегер көжіпеді. Онуға олы баққа, толлан тұрбаққа олчан түндігінен түйет оғыны бахартан көттірді. Еті егер 2-тіңші сәтті, 2-тіңші 10, оны 2-тіңші 12 сыллақ түріғы оғылыр балдыр. Кебәйі оны тұйы екердінағы сол ұшастығы лүйчін республикатағы солтылақ. Батшаларға күхіңі сол саңа арылан барар келер айынеттірге үгіз күхалғаны әрейі өскетір. Лүйчін республиканскай тағымнағы сол күхіңі көрудер ұтучын білуеннағы үп ұрыс көттінар. Вид хачықтан бұд әпетністақ тірілді бұ солы көруге ұлбыда 10 сыл болы. Етір әрі кебәйі тұйы қарда арыланан қалын, күңі түр үшедік анилы бат. Бары соға 5 километрі көйбат ұрағы білген айынеттір, 2-3 жағынан үнді сақсылдан дейелдір. Сол 100 көнер әбіті олар. Айналары қайлы дұржанадыр үлілдер әбіті олар. Үшой бұл өте, білген, бүкемінгі қар әлбіқ түйірі олар. Көне өте жаға. Жігінен күйін зір тұңылігіне өрхан ұйықтақ техниканнан үктен дірін ұңқойдырын тәңгілдері болыр, күйінгі түр айынырғы бұдан сынжалан болу әтен. Олықтоғы жағалты Сақар Республикетін аян солларын управлене тігір тұйы солын тұғынан құрып тұрорсарды қамсағын суық. Сас әбетер аманна күйін ардақтағы жылға бапшы суқаннан аяннан керегін бұй үс көз ағыс бересті әлге. Онан ұттан бігеқа тұрварса тұрварсығы бұлыр-бұлыр ғаттан ұттығыр атты. Бұл аса сиғыттан ұла. Үлін дөттігер, арға дөттігер бігеу сол бұд осайынан бұстар мәлтіғ. Қандық бағарар сайды солтын естен ұлқан тұтылықтағы. Алырандан сол қаған көне еден, сол ес қағылғатыттан ұлқандық әрединер негеленіне әрінірі ұралғыры әрі бір. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сақа телевидениеті, Кебәйі. Россельхознадзор тоғыз үйдағы өлетін түмігін тағарды. Мұне қолыған болғымды сірі туғаны ғаурылынна. Мұны телебетінің оңырын тағарар салаға, оны ұрбан әгеті еркеттен көруге сынелің ұғатылы бұтынан тұстақ салаға бір бекке бар батақ. Еті түмігер кәкке кәхілі тақсы бұты білетінне. Құрқы Құрғанды
темиктире улатилен свалканы соңорор. Чурапчыга эт согот опкалагыны төмүктенне быйыл тустах кооперативе кебулана агуун агыстуна тен ока сүй сүрбет онда белемненне Роман Дмитриев сюжеттер көрүн. Быйыл жылган койдан тымдылар түһеннер Чурапчы тыйга эстотун продукциятын орон таһарар кооперативе бүгүннерге сүйүүнү сылгыны идеяга тыйнакты тутуутун саңа түмүктөдү. Ол курдук сетини саңатыттан сагалан онтун такса күн устата субсидиялак агуун агыстуна буланы ара түһен сүй сүрбет онна тий тутта. Бойня Чурапчы СХБК 6-15 үлэхэдэ оны тэгэн 5 лохан мастыгэн суопардыра эти соғыт опкалаханга сыраларын берен туран үлэлэйтэ. Ол кудык 9 үстэвэ анында сүйэнэ тұттывыт, 2 үстэвэ хэнтэдэвэ баханы тұттывыт, оны ағыз аңат онына хылгэнэ тұдуақтап, сороғын көхэн тоңынан тұдуақпыт. Бұйыл идэхэ осынан хүндэақ үшугэй кайсы олақ үшсэй сорда, ауан бірэхэн үшсэй сордынан бадды. Онан быйыл кызыл ухабыта мен бийреттүнө туттарачылыкка уннубай эт тутутубар эме дагы ушуэтүү барын ыйар. Бойня көтүнөн бирдилен кете каасы олар кыралан тоону рабит буолактарына тирэхине каасы олар кото туттараллар. Холобур барга бааны каасы салаячыта Николай Саргыдаев сылахсын букурдук диринтен убааларын тиэне калан идеяга туттарар. Быйыл опсе 13 төбөнө калбыт. СПКК туттураммын, ХЛА туттура турабын. Онан Қасыды тұта берелерінен үшіғай. Бе манна беревіз суық болар, өрію неғанан өлірге, астырге, өлірге береме тейбет. Анан бұ СПК бары бияқаға үшіғай. Бұ күрдік әт соғыт өпкәтін көте ұлысқа өмірігі. Салғы күхінгі түйер кооператив сылғы оны теңе ұнақ әтін тоңны тұтуыға. Бұ олықта продукция ұлыс әрехігер болбаққа ұялды кейін ұлыстарға оны теңе жүкірсқай көрікі тарғанан маңла ұстолға қотатчы ұрылды. Роман Дмитриев, Сақатил Бейнеті, Чурапчы. Жукускайга учёныйдар краю үйрөтүүчүлөр жана общественность мустан Эдуард Пекарский төрөбүтө сүйт салтун сылын белектер терең кыттыр. Мустубу жон тыл үйрөктөгө этнограф жана фольклор чинчиячы Пекарский ологун айыр үлөтүн тугунан тыклаттыраагалар кең жүлөхүнү кыдалар. Бу үлөнү Россия наукатан академияда үйүнөн тегинден үпүтө. Онун бу үлө тахама сүддө үрдүк. Кенеха Россия бидер учёныйдара онда бу сакан тилгендере бары өнөс бүттүрө. Онан бу үлө элбек кихи өйө элбек кихи билите тимүлбүт үлөтө болар. Төлкө көмүстө хүрүе алмаз уна таптал элинарга сүттүк онтон даатын айымнылары саха жано бары да керете умсугуя наахпыт истер билер булуктахтар. Онтон красавляк суруйлар аян калырбыт прозаик Николай Золотарев Якутской бүгүн төрөптө сүйүс онсула. Онун Ярославская атынан саха музей горологум айымнылар бар диен улахан быстапка турулунна. Кен көрүүгө народной хүрүячы кинегелере хартыскалара тусмала сала нагарадылара уурулуннулар. Николай Якутской аяр артыкка 1930-тагы сыллаха өктенен саха литературатыгар ан бастан промышленность тематын келер биде атын ара сомук жылгатын уус сурандыгы юлабыта. Хартыскаларын көрөккө бэти түһөр бит хартыскаларын уанна социалистическая Якутия кым кахытка хурибут краеведческая статьяларын агыккытын сөп уанна көмүстөк үрүйенин айымныта 1912 жылга таджик фильм угулалар. Ол хартыскалары баалар, афишалары баалар. Сунтар Лугар Элбех Оғылағы Елбех Онтон Уонтан Тақсы Оғылағы Герои Ебелені Нағырадылы Мұттыр Хөлдер. Келептен бейдестері Тәнке Оғылар Айталина Максимова болыр. 11 Оғылағы Джекерген Қайдақ Жаханан Оғылар Орын Улыстағы Корреспондент Мұтбілісті. 35 астаг жоруйе оголорун ситихилерден кен тутта кепсир. 11 ого бу кабары сыллаталар үрэхтерегер үчүгейдер спорду өрө туталлар. Тусту мастарды курдук сака көрүнгүн ордуроллор. 11 ого лахпунан ото жоллахпун жиханнабын, оно такиги бая огото болар. Оголор манны нар көлө үрэ жаллардан менен бейбитеми үрэ бит. Оголор бейлерин жаханна үрэяктар, үсуол мэнэ ханласка бар спортивна ёсколага, оттон 2 кыргыттар сунтарга, лесноига үрэнеллер. Бейлерин кытта 4 крачаннар, баллар. Мен мама бы тапты бын шыбылы бын кене мека урока карбакамала хармалчы. Максимовтар теңкен эхилегер тыжонун теринен жаханан олуроллор. Аспыт сылтан ынак сүйөхүнү ийтен сагалаатылар. Мантанине оголору кахайстыбага сыгыаран өссө да кеңетер санаалаактар. Кайын үй туттурабыт, кыын үй туттан бидактарына сөгайдебит, арылыбыт. Ары атыйлашпаппыт, бэбикеде. Эт атыйлашпаппыт.
Элбек оголоох ыал сударыстыбы көмөтүн толору туханна УАЗ фермер массыына куаракка квартира уонна быйыл балтара мөлүеннеах гран сөөлөөх астаах деревняга онно колорор боллактарына ханныктар ыынагы билибекке аралдар буллаж Айталина Джоруй иебелиетин уонна биремиетин Россия иелерин күнүгер Илдар Хантан тутуага. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сака телевидениете, Сунтар. Сибесун энергетика колледжи гараныга IT лаборатория бар болымынна устуджондар интернет сайт дизайнын толкуйдан тахарарга унна мобильный сыгырылыр оңырғы өрінектірі. Кабинет надылаға бұрудубаненын қачылынна World Skills иді тахымынып тұргутар чемпионатка сөпті бөхендерін бұл лаборатория рылынна бүгінгіттен манна колледжи хинаға түймақ сағылынна устуджондар уон көрігіне көріқті ектірі. Bu yıl bulunan yakıştar terletenlik etti ülele hemmet bulurum gütün ülele hemmet. Kendiler bulunan bir hakkı bu kabinet asnaşeyni etkiler kamerasıdılar. Onların birdiler. Mebillere doktora barta kendiler kendiler. Baru duvunya tütten etkiler kendiler tonkay kliyent onların birdiler. Rostelekom terlete bir hakkı kendiler gedli kanal onların birdi. Билүү куратыгар үс сылыны тыллар тарелителер спартакиадлары түмүктенне сыты керсилер спорт 11 арас көрүгүнгөр бардылар. Ротахиге биге устар бөлөк бытсырытта. Обсяга стык эле 11 команда 10 яңа куратыстылар. Күстө составда МЧС ванда жыкка командалары эрбит ийин курдук элен келен төстүлөр. Бир учукондон чорбоен МЧС команда табастата. Жесат үлөттөрү баллар эки жактар, муна агыс эркеги күттөр. Олортон Лушевский Тарас, Николаев Николай, Атаманов Эдуард деген итибүлү улугун күчтөк спортсмендер болулар. Кыргызстандагы Эдуард Павлов, Бенекенти Кузьмин, Аркадий Левезев курдук Григорий спортунун утумуна атты жертин спортсмендер бут көрдүлөр. Кенер республика Бабатах анда дүт амна куратты кайлаштыра. Бүгүн Эдуардтон Григорий спортта бул кенеге мыкты массавас мөлтөк деп кесеп, наа бутак бу рукаста хуҗабыт мен экинчи этапта команда келем мен аңлы лигада мен муннаталамыт. Муннаталабы составы олар үзе билин күрөктө хаҗабыт. Эдер Эрджондор бар, уна жактылар бар, арийлер катар дакпын. Бу куракта эгет алдын эдер кири бикте салгы жаратынан улуспу чейн араста амна куракта эгелеге чести аты көмүс көттерден эрене бит. Куракттар тилен спартакиятын түмүктер асынны уан түйек күнігер үрлақ кей ата харылды. Зақа бұтусып, енекенте көлісіп білу. Мүч астағы сону мүдетін не кетенге болын?